Un poète peut nous aider, non à prouver bien sûr, mais à pressentir cette loi fondamentale de tous les temps. Il écrit: si les sanglots des suppliciés nous demeuraient dans la gorge, la terre entière depuis qu'un aurait péri d'étouffement. En vérité, nous ne pourrions plus vivre si nous n'étions des créatures nées de l'oubli, vivant d'oubli et promises bientôt à l'oubli. Nous sommes les grands distraits en face de ce serviteur souffrant. Et pourtant rien n'est oublié, chaque pleur versée dans le désert filtre enfin jusqu'à la nappe éternelle. Visage de tous les visages, présence dont toute présence éphémère occupe l'entière étendue. Chaque pleur de chaque instant, voici qu'il tombe de proche en proche, éveillant les grands cercles de l'histoire, les grands cycles de notre espèce, les grands ordres du ciel de nuit. Tout se tient et nous revient de l'infini, cet instant même que nous sommes en train de vivre, déjà diffusé jusqu'à la courbe extrême de la hauteur, et par elle répercuté jusqu'au centre où nous nous tenons, qui est en nous bien plus profondément que nous-mêmes. En vérité, nous ne pourrions plus vivre si nos actes revenaient nous frapper en plein front après cet infini, cette instantanée trajectoire qu'ils parcourent dans tous les sens de la durée. Ils reviennent cependant, mais c'est un autre, sous eux qui chancelle, qui s'est chargé pour nous de tous les péchés du monde, que chacun de nous a tous commis. C'est pourquoi la vieille histoire du Golgotha continue de hanter les hommes. Non parce qu'un homme a souffert la croix, tant d'autres ont souffert pire encore, qui peut-être ont souhaité qu'on les clouât sur les portes pour en finir de leur tourment. Mais parce qu'un homme au zénith du monde est éternellement en agonie, parce que cette heure éternelle d'il y a 2000 ans, qui est la seule à n'avoir pas fui comme toutes les autres, la seule que chacun de nous éphémère vit dans cet homme éternellement. Il souffre éternellement, dans sa chair qui est la nôtre, et son esprit que nous étouffons au fond de nous souffre chacune de nos souffrances et de nos faiblesses d'homme, chacune de nos injustices et des injustices par nous endurées, et les douleurs de la victime et les délices du bourreau, et leur ineffable commune misère et l'insoutenable absurdité de tout cela.